Het is Moze. Moze. Jæja, Moze. Hvernig finnst þér að láta slá þig til jarðar? Ég vildi ekki auka á kvöl ykkar. Ég geri aðeins það sem Guð býður mér. Guð? Síðan hvenær Guði ant okkur? Já, Móse, síðan hvenær þér ant þræla? Það síðan þér skildist að þú ert einn af okkur? Hlustaði ekki á hann. Jú, það er rétt. Ég var blindur því ég vildi ekki sjá. Varstu blindur af því þú vildir ekki sjá? Þá náttúrulega allt í þessu fína. Það ekki? Aron, skammastu þín. Miriam. Fyrir gefðu mér. Ég... Móse, hlustaðu á mig. Ég verið þræll alla ævi. Og fyrst nú hefur Guð svarað bænum mínum. Guð bjargaði þér úr ánni og hann hlífði þér á flótta þínum og jafnvel nú verndar hann þig gegn reiði Farós. Guð yfirgefur þig ekki. Ekki þú yfirgefa okkur.